Okay. Sa bali pa nga report, sige tayo alawatin. Mali pa nga digiti kadwate. Teruar. So, biyanan tayo ni Idol Dennis Gabriel Alipiapo. Ni Mayor Rafi Benemerito, nagtalinaed kano ang mayor. Iti pagudpud Ilocos Norte, mga idol. Ay, bonggang-bongga. Amo yung mga idol, ditangay pagudpud Ilocos Norte. Nakita tayo iti determinasyon. Titunggal maysa. Nang nangro na ta naganan. De Baluarte mo nga ro dito digiti Sales, di kamen? Okay. Nabayagin nga Baluarte at Sales digito eh. So nga ako natin nga ro din kat kasano nga ti plastar na no kas pagarigan. Ditangay pagudpud Ilocos Norte. Nagtalay na Edmet, nangabak na mo lata. Mga idol, aging gana kadigito yung gundaway. Okay? Hindi man mo yung report. Manipod kini Idol Dennis Gabriel Alipio. Manipod lang apo ditangay pagudpud Ilocos Norte. Kadeto'y report na. May panggep lang apo ti panangabak manen kas mayor ni Rafi Benemerito. Kasano ko mga malabanan dito kat may sa kapapigsaan apo iti bineg ti politika ni Mayor Rafi Benemerito. Iti man naman ti pakabuklan ti detalye manipod pa lang apo iti pagudpud Ilocos Norte. Ang Adjeti Blue Marlins ni Idol Dennis. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Idol Dennis, go! Saan nga meladawan ti winning moments ni incumbent Mayor Rafi Benemerito kini Vice Mayor Timbong Galban at Bernarda kalpasan iti panakakita iti resultat da votos da unofficial iti Rafi iti pagudpud Ilocos Norte. Naman nga dakel iti pangitarayan ti ni Mayor Rafi iti kinalaban na ng labang kingkuana ng dati Mayor Teteng Sales Idol Bernarda. As of 5 a.m. this morning, 80% iti kon nga botos maribot ti pagudpud rumrumar nga 9,784 iti botos ni Mayor Rafi idinto nga ni Mayor dati Mayor Teteng Sales kit 5,434 wala dagiti taga pagudpud no pay handa pili proklama Idol Bernard pamatida nga nangati dati akasinsin nga ulo kanakan nga Mayor ken Vice Mayor iti pagudpud Ilocos Norte sa tiyo Orteo tatay iti final tally into naman amdama iti pagudpud Ilocos Norte ngem in post dan Idol Bernard iti winning moments da iti lang Rabi iti pagudpud Ilocos Norte kas makita nga permi nga makita dati ari na napunas aming nga puypuyat bambano ken dadumapay nga stress iti na pa nagkampanya iti pagudpud Ilocos Norte. Makita iti video nga permi na very tight. Ito panagin narakot. Gas na ka talaga. Rapi kini Vice Mayor Timbong Galban. Iti lang rabi. Kalpasan iti panangkita da. Iti resulta iti botos da. Manipod ito mga presinto. Iti pagudpud Ilocos Norte. So iti agdama Idol Bernard. Iti rumrumar iti tali. Ngati ni Marcel Garvida. Iti number 1. Number 2 ni Cholo Benemerito. Number 3 ni Rex Benemerito Jr. Number 4 ni Lovelia Garvida. Sumaron ni Efren Simato Jr. Dito Idol Bernard. Dito rumumota iti tali. Iti pagudpud Ilocos Norte na kinem ni Cleng Sales magipito ay Milianes may kawalo ni Edo Natnat kasamatin agore ka ni manang Aimee Llanes nga manang ko nangabak may ka-7 na akong iti final ng issue iti ranking lang dati ranking dati magbagam okay well unofficial ti Aimee Llanes may kapito number 8 ni Natnat Edo number 9 ni Dane Sales Entry number 10 ni Tomlinson Lani Tomlinson. Number 11 ni Borot Taras. Number 12 ni Nestor Asuncion. Number 13 ni Mercy Carizal. Number 14 ni Willie Ubasa. Number 15 ni Joseph Caliw. Hoy! Ni Renalyn Aningat.
Idol Labra, Kente number 17, ni Elsia Calipo, number 18, Maria Cilia Benemerito, Kente number 19, ni Renz Carlos Saksak, number 20, Teddy Balmes, 21, Doro Baltasar, number 22, ni Frederica Petrunan. Dito, Idol Bernard, iti unofficial tatang tali as of 5 a.m. today. Okay. May pasar iti initial tali, manipod iti server iti Comelec. So, iti agdamag meron pa lang iti final, iti resulta iti pagudpod nga makita na iti kinamayor, kinti mayor, ni Mayor Rapi pa lang iti leading. Kaya iti unofficial no pa at iti post da, kaya iti winning moments da, iti Laing Rabi may basar kaya iti tali damet, Idol Bernard, iti pagudpod Ilocos Norte. Wow, pagudpod, sugod pagudpod. Congratulations! Kada iti mga atil, kaya iti naatil, iti rati nga basing kawal iti politika, iti pagudpod at least, Idol Bernard, awan na iti untoward incident nga napasamak, iti pagudpod unlike, iti previous elections kita medyo nabarang, ngayon kada ito kita medyo 5 minutes, gabuta, nagtutudong amin, iti pagudpod, iti during election time, Idol Bernard. Damag pala man iti pagudpod, Idol Dennis Alipio, tatak, RMN. Maraming salamat, Idol Dennis. So good nga talaga. Pagudpod, Ilocos Norte. Time Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Okay.